Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд дыууын адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4860. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 229 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 205, ковидимӕ 43-йӕ, реанимацийы 26 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 11-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 15 адӕймаджы. Дыууӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус.